Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ, ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggika bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito ti. Āhūti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggika bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vasalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā aggika bhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Navāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhūti kho aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no upanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vipaṇaṃ diṭṭhimāyāvī taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yodapānāni hiṃsati, Yassa pāṇe dayā natthi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti pariruṅdati, gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto, taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā araññe, yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyya adinnaṃ ādiyate, taṃ jaññā vasalo iti. Yo have hīnamādāya, cujjamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñcikha kamyatā, pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñcikhamādeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthahetu parahetu, dhanahetu ca yo naro, sakkipuṭṭho musābrūti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā, dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā, taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, jiṇṇakaṃ gatayobhanaṃ, pavūsanto na bharati, taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya, taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthaṃ pucchito santo, anatthamanusāsati, paṭicchannena manteti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ, mā maṃ jaññāti icchati, yo paṭicchannakammanto, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā, bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, aññaṃ vāpevanibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ jaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, bhattakāle upaṭṭhite, roseti vā ca na chadeti, taṃ jaññā vasalo iti. Assataṃ yo da pabbrūti, mohena paliguṇṭhito, kiñcikhaṃ nijjigīṃsāno, taṃ jaññā vasalo iti. Yo cattānaṃ samukaṃsi, parañcamavajānāti, na hi no sena mānena, taṃ jaññā vasalo iti. Rosako kadariyo ca, pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, taṃ jaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taṃ jaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve anarahaṃ santo arahaṃ paṭijānāti, coro sabrahmake loke, esa kho vasalā dhammo. Ete kho vasalā vuttā, ete kho vasalā vuttā, mayā vo ye pakāsitā. Na jacchā vasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāga, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgoyaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūhya, virajaṃ sumahāpathaṃ, kāmarāgaṃ virājetvā, brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi, brahmalokūpattiyā. Ajjhāya kule jātā, brāhmaṇāmantабandhuno. Te ca pāpesu kammesu, ahiṇṇamupadissare. Diṭṭheva dhamme samparāye ca duggatiṃ, na te jāti nivāreti duggaccā garhāya vā, na jacchā vasalūti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalūti, kammanā hoti brāhmaṇo. Evaṃ vutte Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito, esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu, ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena Aggika Bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalitāti. Āhūti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena Aggika Bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāyīti. Evaṃ vutte bhagavā Aggikabārādvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Navāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bodhiko Aggikabārādvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no upanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vippamānaṃ diṭṭhimāyāvī taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo dapānāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti parirundhati gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā raññe yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyyaadinnānaṃ ādiyati taṃ jaññā vasalo iti. Yo have hīnamādāya cujjamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñci kamyatā pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñcikhamādeti taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkhipuṭṭho musābrūti taṃ jaññā vasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā Jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ paussanto na bharati, tañjaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ hanti roseti vācāya, tañjaññā vasalo iti. Yo atthaṃ pucchito santo anattamanussāsati, paṭiccannena manteti, tañjaññā vasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ māmaṃ jaññāti icchati, yo paṭicchannakamanto, tañjaññā vasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, tañjaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ musāvādena vañceti, tañjaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite roseti vācā na ca deti, tañjaññā vasalo iti. Assataṃ yo dha pabbrūte mohena paliguṇṭhito, kiñcikhaṃ nijjighiṃsāno, tañjaññā vasalo iti. Yo cattānaṃ samukkhaṃsi parañcamavajānati, na hi no sena mānena, tañjaññā vasalo iti. Rosako kadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, tañjaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, tañjaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, tañjaññā vasalo iti. Yo ve anarahaṃ santo arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasaladhamo. Ete kho Vassala puttā, ete kho Vassala puttā, mayā vo ye pakāsitā. Na jacca Vassaloti, na jacca hoti brāhmaṇo, kamma na Vassaloti, kamma na hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāga, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūhya, virajaṃ somāpataṃ. Kāmarāgaṃ virājetvā, brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi, brahmalokūpattiyā. Ajjhāya kule jātā, brāhmaṇāmantabandhuno. Te ca pāpesu kammesu, ahiṇṇamupadissare. Diṭṭheva dhamme gārayhā, samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti, duggaccā garahāya vā. Na jacca Vassaloti, na jacca hoti brāhmaṇo. Kamma na Vassaloti, kamma na hoti brāhmaṇo. Evaṃ vutte Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammopakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggika bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti. Āhūti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggika bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vasalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā aggika bhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Navāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhūti kho aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no uppanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vippamānaṃ diṭṭhimāyāvī, taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo dapānāni hiṃsati, Yassa pāne dayā natthi, taṃ jaññāvasalo iti. Yo hanti pariruṅdati, gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto, taṃ jaññāvasalo iti. Gāme vā yadi vā raññe, yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyya adinnaṃ ādiyati, taṃ jaññāvasalo iti. Yo have hīnamādāya, cujjamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve kiñcikha kamyatā, pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñcikhamādeti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo atthahetu parahetu, dhanahetu ca yo naro, sakkipuṭṭho musābrūti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā, dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā, taṃ jaññāvasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ, pahūsanto na bharati, taṃ jaññāvasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya, taṃ jaññāvasalo iti. Yo atthaṃ pucchito santo, anatthamanussāsati, paṭiccannena manteti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ, mā maṃ jaññāti icchati, yo paṭiccanna kammanto, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā, bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, aññaṃ vāpi vanibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, bhattakāle upaṭṭhite, ro Doseti vācā na ca deti, taññaññāva saloeti. Asataṃ yoda pabrūte, mohena paliguṇṭhito. Kiñcikhaṃ nicikiṃsāno, taññaññāva saloeti. Yo cattānaṃ samukaṃse, parañcamavajānati. Na hi no sena mānena, taññaññāva saloeti. Rosako kadariyo ca, pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, taññaññāva saloeti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taññaññāva saloeti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taññaññāva saloeti. Yo ve anarahā santo arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasaladhamū. Ete kho vasalā vuttā, ete kho vasalā vuttā, mayā vo ye pakāsitā. Na jacchā vasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kamma na vasalo hoti, kamma na hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāko, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūhya, virajaṃ so mahāpathaṃ, kāmarāgaṃ virājetvā, brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi, brahmalokūpattiyā. Ajjhāya kule jātā, brāhmaṇāmantабandhuno. Te ca pāpesu kammesu, ahiṇṇamupādissare. Diṭṭheva dhamme samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti duggaccā garhāya vā, na jacchā vasalūti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalūti, kammanā hoti brāhmaṇo. Evaṃ vutte aggikā bāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikā bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito hoti. Āhūti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikā bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikā bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāyīti. Evaṃ vutte bhagavā Aggikabhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Navāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bodhiko Aggikabhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Kho da no upanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vippamānaṃ diṭṭhimāyāvī taṃ jaññā vasaloti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo pāṇāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi taṃ jaññā vasaloti. Yo hanti pariruṇḍati gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto taṃ jaññā vasaloti. Gāme vā yadi vā araññe yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyyādinnāṃ ādiyate taṃ jaññā vasaloti. Yo have hīnamādāya cujjamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti taṃ jaññā vasaloti. Yo ve kiñcikkamyatā panthasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñcikkamādeti taṃ jaññā vasaloti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkhipuṭṭho musābrūti taṃ jaññā vasaloti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā taṃ jaññā vasaloti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā Jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ paussanto na bharati, tañjaññā vasalo'ti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ hanti roseti vācāya, tañjaññā vasalo'ti. Yo atthaṃ pucchito santo anatthamanusāsati. Paṭiccannena manteti, tañjaññā vasalo'ti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ māmaṃ jaññāticchati, yo paṭiccannakammento, tañjaññā vasalo'ti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, tañjaññā vasalo'ti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ musāvādena vañceti, tañjaññā vasalo'ti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite roseti vācā na chadeti, tañjaññā vasalo'ti. Asataṃ yo dha pabbrūte mohena paliguṇṭhito, kiñcikkaṃ nijigīṃsano, tañjaññā vasalo'ti. Yo cattānaṃ samukaṃse parañcamavajānati, na hi no sena mānena, tañjaññā vasalo'ti. Rosako kadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, tañjaññā vasalo'ti. Yo buddhaṃ paribhāsati athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, tañjaññā vasalo'ti. Yo buddhaṃ paribhāsati athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, tañjaññā vasalo'ti. Yo ve anarahaṃ santo arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasalādhamo. Ete kho Vassala vuttā, ete kho Vassala vuttā, mayā vo ye pakāsitā. Na jacca Vassaloti, na jacca hoti brāhmaṇo, kamma na Vassaloti, kamma na hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāga, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahu. So devayānamārūhya, virajaṃ sumahāpathaṃ, kāmarāgaṃ virājetvā, brahmalokūpago ahu. Nānaṃ jātiṃ nivāresi, brahmalokūpattiyā. Ajjhāya kule jātā, brāhmaṇā mantabandhuno. Te ca pāpesu kammesu, ahiṇṇamupadissare. Diṭṭheva dhamme gārayhā, samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti, duggaccā garahāya vā. Na jacca Vassaloti, na jacca hoti brāhmaṇo, kamma na Vassaloti, kamma na hoti brāhmaṇo. Evaṃ vutte Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammopakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggika bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalito ti. Āhūti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggika bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vasalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā aggika bhāradvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Navāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bhūti kho aggika bhāradvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no uppanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vippamānaṃ diṭṭhimāyāvī taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo dapānāni hiṃsati, Yassa pāne dayā natthi, taṃ jaññāvasalo iti. Yo hanti pariruñjati, gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto, taṃ jaññāvasalo iti. Gāme vā yadi vā araññe, yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyyaādinnaṃ ādiyate, taṃ jaññāvasalo iti. Yo have hīnamādāya, cujjamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve kiñcikkhakammyatha, pantasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñcikhamādeti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo atthahetu parahetu, dhanahetu ca yo naro, sakkhipuṭṭho musābrūti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā, dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā, taṃ jaññāvasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ, pavūsanto na bharati, taṃ jaññāvasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā, bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ, hanti roseti vācāya, taṃ jaññāvasalo iti. Yo atthaṃ pucchito santo, anatthamanussāsati, paṭiccannena manteti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ, mā maṃ jaññāti icchati, yo paṭicchanna kammanto, taṃ jaññāvasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā, bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, aññaṃ vāpi vanibbakaṃ, musāvādena vañceti, taṃ jaññāvasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā, bhattakāle upaṭṭhite, roseti vā ca na chadeti, taññaññā vasalo iti. Asataṃ yo dha pabbrūti, mohena paliguṇṭhito, kiñcikhaṃ nicigiṃsāno, taññaññā vasalo iti. Yo cattānaṃ samukaṃsi, parañcamavajānati, na hi no sena mānena, taññaññā vasalo iti. Rosako kadariyo ca, pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, taññaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taññaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, taññaññā vasalo iti. Yo ve anarahā santo arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasaladhamū. Ete kho vasalā vuttā, ete kho vasalā vuttā, mayā vo ye pakāsitā. Na jacchā vasalo hoti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāga, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahu. So devayānamārūhya, virajaṃ sumahāpathaṃ, kāmarāgaṃ virājetvā, brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi, brahmalokupattiyā. Ajjhāya kule jātā, brāhmaṇāmantabandhuno. Te ca pāpesu kammesu, ahiṇṇamupadissare. Diṭṭheva dhamme samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti duggaccā garhāya vā, na jacchā vasalūti, na jacchā hoti brāhmaṇo, kammanā vasalūti, kammanā hoti brāhmaṇo. Evaṃ vutte aggikā bāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama, seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhūtā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito, esāhaṃ bhagavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca upāsakaṃ maṃ bhavaṃ gotamo dhāretu. Ajja tagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkhaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho bhagavā pubbannasamayaṃ nivāsetvā pattacīvaramādāya sāvatthiyaṃ piṇḍāya pāvisi. Tena kho pana samayena aggikā bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesane aggi pajjalitoti. Āhūti paggahitā. Atha kho bhagavā sāvatthiyaṃ sapadānaṃ piṇḍāya caramāno yena aggikā bhāradvājassa brāhmaṇassa nivesanaṃ tenupasaṅkami. Addasā kho aggikā bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ dūrato va āgacchantaṃ disvāna bhagavantaṃ Bhagavantaṃ etadavoca: Tatreva muṇḍaka, tatreva samaṇaka, tatreva vassalaka tiṭṭhāhīti. Evaṃ vutte bhagavā Aggikabārādvājaṃ brāhmaṇaṃ etadavoca: Jānāsi pana tvaṃ brāhmaṇa vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti? Navāhaṃ bho gotama jānāmi vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhamme. Sādhu me bhavaṃ gotamo tathā dhammaṃ desetu yathāhaṃ jāneyyaṃ vasalaṃ vā vasalakaraṇe vā dhammeti. Tena hi brāhmaṇa suṇāhi, sādhukaṃ manasikarohi, bhāsissāmīti. Evaṃ bodhiko Aggikabārādvājo brāhmaṇo bhagavato paccassosi. Bhagavā etadavoca: Kho da no upanāhi ca pāpamakkhi ca yo naro, vipaṇaṃ diṭṭhimāyāvī taṃ jaññā vasalo iti. Ekajaṃ vā dvijaṃ vāpi yo da pāṇāni hiṃsati, yassa pāṇe dayā natthi taṃ jaññā vasalo iti. Yo hanti parirundhati gāmāni nigamāni ca, niggāhako samaññāto taṃ jaññā vasalo iti. Gāme vā yadi vā araññe yaṃ paresaṃ mamāhitaṃ, teyyā adinnaṃ ādiyate taṃ jaññā vasalo iti. Yo have hīnamādāya cujjamāno palāyati, na hi te hīnamatthīti taṃ jaññā vasalo iti. Yo ve kiñcikkhamaññatā panthasmiṃ vajjataṃ janaṃ, hantvā kiñcikhamādeti taṃ jaññā vasalo iti. Yo atthahetu parahetu dhanahetu ca yo naro, sakkipuṭṭho musā brūti taṃ jaññā vasalo iti. Yo ñātīnaṃ sakhānaṃ vā dāresu paṭidissati, sahasā sampiyena vā taṃ jaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā Jiṇṇakaṃ gatayavvanaṃ pavūsanto na bharati, tañjaññā vasalo iti. Yo mātaraṃ vā pitaraṃ vā bhātaraṃ bhaginiṃ sasuṃ hanti roseti vācāya, tañjaññā vasalo iti. Yo atthaṃ pucchito santo anatthamanusāsati, paṭiccannena manteti, tañjaññā vasalo iti. Yo katvā pāpakaṃ kammaṃ māmaṃ jaññāticchati, yo paṭicchannakammento, tañjaññā vasalo iti. Yo ve parakulaṃ gantvā bhutvāna suvibhojanaṃ, āgataṃ na paṭipūjeti, tañjaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā aññaṃ vāpi vanibbakaṃ musāvādena vañceti, tañjaññā vasalo iti. Yo brāhmaṇaṃ vā samaṇaṃ vā bhattakāle upaṭṭhite roseti vācā na chadeti, tañjaññā vasalo iti. Assataṃ yo dha pabbrūti mohena paliguṇṭhito, kiñcikhaṃ nicigiṃsāno, tañjaññā vasalo iti. Yo cattānaṃ samukkhaṃsi parañca mavajānati, na hi no sena mānena, tañjaññā vasalo iti. Rosako kadariyo ca pāpiṭṭho maccarī saṭho, ahiriko anottappi, tañjaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, tañjaññā vasalo iti. Yo buddhaṃ paribhāsati, athavā tassa sāvakaṃ, paribbājaṃ gahaṭṭhaṃ vā, tañjaññā vasalo iti. Yo ve anarahaṃ santo arahaṃ paṭijānati, coro sabrahmake loke, esa kho vasalādhamo. Ete kho Vassala vuttā, ete kho Vassala vuttā, mayā vo ye pakāsitā. Na jacca Vassalo hoti, na jacca hoti brāhmaṇo, kammanā Vassalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Tadamināpi vijānātha, yathā medaṃ nidassanaṃ. Caṇḍālaputto sopāga, mātaṅgo iti vissuto. So yasaṃ paramaṃ patto, mātaṅgo yaṃ sudullabhaṃ. Āgañchuṃ tassupaṭṭhānaṃ, khattiyā brāhmaṇā bahū. So devayānamārūhya, virajaṃ sumahāpathaṃ, kāmarāgaṃ virājetvā, brahmalokūpago ahu. Na naṃ jāti nivāresi, brahmalokūpattiyā. Ajjhāya kule jātā, brāhmaṇāmantабandhuno. Te ca pāpesu kammesu, ahiṇṇamupadissare. Diṭṭheva dhamme gārayhā, samparāye ca duggatiṃ. Na te jāti nivāreti, duggaccā garahāya vā. Na jacca Vassalo hoti, na jacca hoti brāhmaṇo, kammanā Vassalo hoti, kammanā hoti brāhmaṇo. Evaṃ vutte Aggika Bhāradvājo brāhmaṇo bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho Gotama, abhikkantaṃ bho Gotama, seyyathāpi bho Gotama, nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlhassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhentīti. Evamevaṃ bhūtā Gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhagavantaṃ Gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ Gotamo dhāretu. Ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccavajjena sabbadukkaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayo vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu.